Mamati kami at isaat ket adda pa naglepas na kas ito din eternally. Saan ni bilang isaat akas private property ako kuawin ipadawin kadakiti kami pamilyami. Karabatin ni at ni kinamayor, kinabisi mayor, ken konsiho umili, akas instrumento wenuwakas ipanagserti saan ket di apasertian. Tingin na mayor kinagtaken amang sayangkat dagiti programa ken ordinansa amang tamin kadagiti pakasignan dagiti umili ditoy sinay. Saan aparamat ken patiktaran itingato at oramat. Tingin na si mayor ket konseho umili ket agtaken aparamis kadagiti mayanato ng ordinansa. Tapos may pangrona panakatamin dagiti pakasignan umili dito'y sinabi. Saan napatigtaran ang mga pet ipanakisayangkat si programa para pagsayatan ini. When no aramadan kaken kas stepping stone ang umatot sa ket dadaelan pagkilidaldan si mayor para politika apangget. Tinapudno kinalinseg apang agsirti ket isot supapak kita ngentes dagiti umili kadakani. Liklikan mi aramid amang traidor kadagiti umili ito'y sinani. At lolen mi dagiti feedback dagiti umili Yesus tulbet pan nakapasaya at ipanagserti. Tatagakapasat dagiti